Khapangni takhuktai bukhuk song tini haino hai visit khanani bagai phai sokpai kya 48 Koromsera constituency ni Katala MLA Sar Paul Dangsu bini constituency ni andarok lainai Chichring Sora bisini lukurok tamo tamo jungjal kalai tongkha tamo oba bungui tongkha aba herongno sakbai thang cheri nenani bagai phai sokpai jak tini taibo sai khanarka o amchaini tongko song tongnai lukurok thanai 5 boshor IPF ti BJP hastai apang chai tongpuru Diba Chandra Rangkhal MLA Khrubo bo waichapano phainai pheya tini se puila phainai pheyo chini Sar Paul Dangsu MLA chamani bisingtei hinai borok saikhanarka chini Tripura hasteni capital hayakaba aguli oborok simisi smart city ungo hayakaba develop khaijago chini kami amchai rogo hangke kunu phano develop khaijagya tabuk sujora emne hangke berainai isumano tei krei current krei ferang krei abo haimangse hangke tamo smart city hangka chini Tripura haste khaimani bisingtei bangma jungjal nukjakha mostly affected families rok lama taitui obono main tai oro chung taikisa parani bisingno taikisa ward of haika orongkai electricity ni problem jetu electricity ni problem parani borokna saka procedure tamo khaina na sabni thani application chaina na to kana khang je jaga forwarding khaina ang khainai concern department oi kok sana nangkhe ang sanai angkai lama to chini Dholai district aspirational district mostly 80% no chini bising basang ni lama hamya lama sanamai bo bosor kaisa hingkai no nostong thango hingkai om hairokno no ko nai ya khoi ang concern department bai kok san hingkai sarje te kaisa sungmonje jang lukurongni khugobo khana ka je thangnai BJP IPF ti hapang 5 bosor thangai paimani pore bo borokno somya kono MLA ba kono MDC 5 visit khayeko tabok o somayo nang paimani bising borok belakhana khawa khusi yangmani bising te nang lukurongno le tamo message rinai lukurokno abro message rinai narok jekro leader choose khai apro narok nai nugui wansu gi choose khai sudo election gimmick political gimmick simi khayai public ni development ngya election pai visit khayai public by gana phi basake apur se leader hinjab para school ni lamarok bosaya kalbar tabar kari ei somosto kharung tarung khaimasiya ani bosor potel mai maria engkai parani kono kusu suksuda ni supply gona hangari tata rakmongka okte ni hain donga ple engkai anto tabok onek te program tongha harmon hangari adang badang tongha engkai opsio bosotpoti pasahnya program jagoi okte hai pe ani hai antong hokle thangnai bosoro je BJP IPF te government phaimani bising je 5 bosor choli thanga tabuk sujora kono MLA narongni amchaya phaye visit da khaikya khaya thangnai MLA bung saideman thangnai MLA bung Diba Chandra Rangkhal kono somayo phai rok de visit phaikya je khaya na election সময় simi phayo election সময় khaya asung